الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد. إذا في هذا الفيديو بإذن الله غنكملو لا ليميت ديالنا lorsque x tend vers l'infini d'une fonction. إذا هذه شفناها في الفيديو السابق، كنا بديناها قلنا هذه فيها جوج ديال الحالات. الحالة الأولى إذا كانت عندنا لقينا في الغومبلاسمون بلوس انفيني موان لانفيني فورم انديتيرميني، وشفنا كيفاش كنديرو ودرنا فيها تمرين. في هذا الفيديو باذن الله غنشوفو الا كانت عندنا لانفيني وحده الفوق او نيميراتور و لانفيني وحده التحت او دينوميناتور. دون سو كالا كنمشي نديرو لا فاكتوريزاسيون. باش كنديرو لا فاكتوريزاسيون سوا كنديروها ب x soit كنديروها براسين دو x soit on factorise par x carré. alors امتى كنديرو لا فاكتوريزاسيون ب x carré؟ الا كان عندنا لا راسين الداخل ديالو على بيسونس 2 الدرجه الثانيه. امتى كنديرو لا فاكتوريزاسيون par راسين دو x؟ الا كانت عندنا راسين الداخل ديالو الدرجه الاولى لا بروميي دوغري. امتى كنديرو هادي؟ الا ما كانتش هادي لا هادي، وفي الغالب هادي كتدخل من مورا هاد لا فاكتوريزاسيون. Alors, Nardo, exemple. On a la limite x tend vers plus l'infini de racine de x carré plus x plus 1 plus 6x sur x carré plus x plus 4. إذا أول حاجة اللي خصنا نديرو هي الرomplacement. Il faut remplacer. هذه ça donne plus infini حيث الراسين والانفيني وهذا مسبوق بالموجب، شفنا هادشي في الفيديو السابق. وهذا سي بلوس لانفيني، دونك بلوس لانفيني بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. دونك هنا عندنا لانفيني وحده الفوق فاش في النيميراتور، دونك غنمشي نديرو الفوق غندير لا فاكتوريزاسيون. ديما فيما تكون عندك لانفيني وحده كنديرو فاكتوريزاسيون، وفيما تكون عندنا جوج ديال لانفيني كنديرو لا كومباريزون. هادشي شفنا في الفيديو السابق، اللي بغا هادي يرجع الفيديو السابق. الوغ نشوفو dénominateur. Dénominateur, puisque c'est une fonction polynôme, on prend h, le plus haut degré c'est x carré, donc ça donne plus infini, donc c'est plus infini. Donc عندنا عاوتاني plus infini au dénominateur, donc restera la factorisation. Alors نمشيو نديرو la factorisation. Donc la limite x tend vers plus infini, on factorise à l'intérieur avec x carré. C'est racine de x carré facteur 1 plus 1 sur x plus 1 sur x carré plus 6x sur x carré plus x plus 4. Donc égale la limite x tend vers plus l'infini de. قلنا في الفيديو السابق هاد x carré كيفاش كتخرج، سوا غتخرج هنا ب x سوا غتخرج ب moins x. اللي كيتحكم هو هنا on a plus l'infini, donc on se retrouve x. Atelier x facteur de quoi? 1 plus 1 sur x plus 1 sur x carré plus 6x sur x carré plus x plus 4. Alors là on factorise par x, la limite x tend vers plus infini de x facteur 1 plus 1 sur x plus 1 sur x carré la racine plus 6. C'est ça factorisé au x, ça donne x plus 1 sur plus 1 plus 4 sur x. Alors on simplifie on trouve le reste égale la limite x tend vers plus l'infini de quoi? La racine de 1 plus 1 sur x plus 1 sur x carré plus 6. On a x plus 1 plus 4 sur x et on remplace. Ça donne 0, ça donne 0, ça donne 0. Donc au numérateur, racine de 1 et 1 plus 6, ça fait 7. Dénominateur, c'est plus l'infini, donc plus l'infini. Dans la vidéo savoir un nombre sur l'infini, c'est 0. Très bien. Alors, Nardo, exemple A. Exemple A. On a la limite x tend vers moins l'infini, pourquoi pas, de racine de 3x carré
plus 7 moins 5x sur racine 4x carré plus 6x plus 8 moins ou bien plus 5x. Alors, je nous donne l'autre fois. Il faut commencer par le remplacement. On remplace ici, ça donne plus l'infini. Ça donne moins l'infini fois moins 5, et plus l'infini. Plus l'infini. Donc, plus l'infini plus l'infini, c'est plus l'infini. Je vous d'abord le dénominateur. Ça donne plus l'infini, moins l'infini. Plus l'infini moins l'infini forme un déterminé. Donc, شحال من l'infini عندي الفوق عندنا وحدة. Donc, الفوق غيخرج لنا باش la factorisation. D'accord? F هي la factorisation. شحال من l'infini عندنا تحت عندنا جوج. قلنا ملي يكون عندنا جوج شنو كنديرو لا comparaison. Comparaison de quoi؟ هاد لو نومبر هذا ça donne h racine de 4 راه هي شحال هي 2. وكناخدو لو نومبر اللي هو h هو 5. 5 et 2 هاد لي دو نومبر sont différents. Donc اش غنمشي نديرو هادو اللي كانوا ديفيرون شنو قلنا غنديرو لا فاكتوريزاسيون. دونك لاحظتو مزيان ياك كنتي فاهم اشنو كدير يكفي غير تعوض وتعرف كيفاش تخرج ليكزارسيس. وكنبه هاد المساله هادي ولا بد التمرين تبدا بالتعويض. الوغ الفوقاني قلنا عطانا لانفيني وحده دونك لا فاكتوريزاسيون اوتوماتيكمون فيما عطاك لانفيني وحده فاكتوريزاسيون. عطانا جوج ديال لي زانفيني هنايا اش كنديرو لا كومباريزون. كتكومبار هاد لو نومبر هذا مع هاد لو نومبر كانوا متساويين كنديرو لو كونجوغي كانوا مختلفين كنديرو لا فاكتوريزاسيون. دونك اون فاكتوريز هنا باغ x موان لانفيني ديالاش فوالا اون فاكتوريز هنايا شحال غتبقى عندنا racine de x carré facteur 3 plus 7 sur x carré moins 5x. Test, on factorise par x carré. X carré facteur 4 plus 6 sur x plus 8 sur x carré plus 5x. Alors, قلنا هادي باش تخرج عندنا موان لانفيني غتخرج موان x. نفس الشيء هنا غتخرج موان x. Alors, égale la limite x tend vers moins l'infini. De quoi, s'il vous plaît? غتولي moins x racine de 3 plus 7 sur x carré moins 5x. Là, moins x racine de 4 plus 6 sur x plus 8 sur x carré plus 5x. Alors, on factorise par x, ça donne limite x tend vers moins l'infini de quoi? De x facteur moins racine de 3 plus 7 sur x carré moins 5. Là, x facteur moins racine de 4 plus 6 sur x plus 8 sur x carré plus 5. Donc, chaque x mais x et on simplifie. Elle est 0, 0, 0. Qu'est-ce que le reste? Donc, moins racine de 3 moins 5. Moins racine de 4, il y a moins 2 plus 5. Et s'il vous plaît, il y a moins racine de 3 moins 5 sur 5 moins 2, il y a 3. Et voilà la limite. إذا تمت بحوله تعالى نهاية هذا الإشكال ديال limite x tend vers l'infini. وإن شاء الله في الفيديو القادم إن شاء الله غنديرو بعض التمارين بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.